Sa bìsita a Sardigna de Matteo Salvini, vicepresidente de su Cussizu e ministru de sas Infraestruturas, ch'est acabada chin s'addòbiu chin Christian Solinas in Villa Devoto e chin sos giornalistas in su Palatu de su Cussizu regionale. Su segretàriu de sa Lega at sutalineadu chi non si càmbiat s'iscuadra chi binchet, cando l'ant pedidu de sa candidadura de Solinas a presidente de sa Regione in su duamiza e bintibàtoro. Intre sas chistiones afrontadas in custas duas dies bi sunt mescamente sas dificultades fitianas de sos sardos, dae su rincaru de sos bolos a sa calidade metzana de sas connessiones de sas lìnias in totu sa Sardigna. Matteo Salvini, in Sardigna, at fatu peri su mediadore in sa chistione dìlica de s'istàdiu de su Casteddu, chi a oje biet galu a cuntierra Regione e Comune. Batòrdichi chilòmetros de caminu chi si podent torra fàghere chin bator corsias lìberas. A biazare in sa chentutrintunu dae Terranova a Nùgoro, dae sàpadu bìndichi de trìbulas no est prus una pelea, ca s'Anas at tancadu su bonu de sos cantieris apertos pro permìtere a sos mezos de biazare prus sicuros in sos meses de istiu, cando su tràficu est meda de prus pro s'arribu de sos turistas a su portu e a s'aeroportu de Terranova pro tucare a sos locos de mare de sa costa orientale. Prus a notu est istadu possìbile a apèrrere tretos mannos ca che sun acabados sos traballos de risanamentu de duos viadotos a s'artària de Siniscola, sa pavimentatzione in Irgoli e su tretu in Marreri a s'artària de Nùgoro. In intro 'e custa chida s'at a pòdere istravicare a bator corsias peri un'àteru tretu a s'artària de Sèdilo. Unu resurtadu chi arribat a pustis de sos addòbios intre Anas e Prefetura de Nùgoro, chèrfios dae su prefeto Giancarlo Dionisi, pro evitare arriscos a sos tzitadinos e a sos turistas in sos meses prus crìticos pro su tràficu. S'istajone turìstica oramai est in sa menzus violera, ma pro neghe de s'arribu a Sardigna de turistas meda, pro sos sardos est difìtzile acatare postos in sas tratas in continuidade aèrea. E sicomente sos problemas los ant zai sinzalados in medas, s'assessoradu regionale de sos trasportos at apretadu a sa cumpannia aèrea ITA a pònnere bolos in prus o a impreare aèreos chin prus postos cando sos sistemas de prenotatzione Sinzalan una dimanda de postos chi che colat su novantunu pro chentu de s'oferta cumplessiva a sa die pro cada trata, gai comente est prevìdiu in su decretu chi imponet sos òneres de servìtziu in sas rotas in continuidade territoriale. Semus compudende sa situatzione de sos bolos fintzas ca in medas si sun lamentados, nat s'assessore de sos trasportos Antonio Moro. Est in sa trata Roma-Fiumicino chi semus registrende prus problemas. Amus ammentadu a ITA chi sa cumpannia est obrigada a intervènnere cando si pedin prus postos de cussos prevìdios e chi, si non si ponen bolos in annanta, bi sun sas penales. Abilità est s'iscrita chi s'at a bìere intrende a su Centru de Riabilitatzione Òpera Gesù Nazareno de Tàtari. L'ant fata sos pitzinnos de s'istrutura, armados de pennellos e colores pro pedire azudu e non fàghere tancare cust'istrutura chi est in peleas finantziàrias. Situatzione econòmica chi non permitit su funtzionamentu de sos laboratòrios e de dedicare su tempus netzessàriu a sos pitzinnos òspites de s'istitutu. Su progetu, cumintzadu s'oto de làmpadas, at bidu sa partecipatzione de Manu Invisibile, s'artista de Santu Sperau, mutiu dae sa diretzione de su centru, chi at a sichire a traballare chin sos pitzinnos in àteras fainas puru. Una piscina olimpiònica regulamentare in mesu 'e su padente de su Monte Ortobene, a chimbe minutos dae Nùgoro. Semus faeddende de s'impiantu de Fàrcana, sa piscina estiva de sos nugoresos chi at apertu prima die de trìbulas e chi, in custas dies de calore, est unu de sos locos prus apretziados dae sos tzitadinos. A pustis de unu mese de làmpadas metzanu pro su tempus, como sa piscina, dae chito, su manzanu, si prenat de zente in chirca de friscura, sa friscura de s'abba e sa friscura de su padente. In prus de sa possibilidade de si pasare e de s'ispassiare, si podent peri fàghere cursos pro pitzinnos e mannos.